Ar gyfer yr arbrawf hwn, byddwch angen resol tibiau profi a chwethiw profi, stopwatch, 2 sylinder mesur, hydoddiant starch 1%, hydoddiant iodin, hydoddiant amylase 10%, teil sy'n arsylwi, pibed a baddon dŵr. Mesurwch 10 cm³ o hydoddiant starch 1% i mewn i diwb profi. Mesurwch 2 cm³ o hydoddiant amylase 10% i mewn i diwb profi arall. Rhowch y 2 diwb i mewn i faddon dŵr ar tymheredd o 20 gradd Celsius am 3 munud. Rhowch ddifferen o iodin ym mhob cafn ar deil sy'n arsylwi. Tynnwch y 2 diwb profi o'r baddon dŵr. Arllwyswch yr amylase i mewn i'r hydoddiant starch iodin, a dechreuwch y stopwatch. Ar unwaith, defnyddiwch y bibed differi i roi 1 differyn o'r gymysgedd ar y differyn cyntaf o iodin. Cofnodwch llwy'r hydoddiant. Ailadroddwch bob munud am 5 munud. Ar 20 gradd Celsius, cymerodd 5 munud i'r starch gael ei treulio'n llawn i glwcos. Ailadroddwch gan ddefnyddio hydoddiannau ar 10 ar 20, 20, 0.5 a 30 gradd Celsius.